Miren, aquí está otro puestecito de hierbas, especies y de todo un poco. Y nada más. De todo, amigo, encuentras aquí, ¿verdad? Ah, ¿cómo está el...? Este es para la tos, ¿verdad? Sí, está bien. ¿Lo puedo ver? ¿Cuánto vale? 60. Miren, amigos, este es especial. Yo ya había escuchado este y había batallado mucho para encontrarlo. Y aquí hay de todo. Se llama Zorro Mex. Jarabe de extracto de manteca de zorrillo purificado, bálsamo, mentol, eucalipto y mirra para la tos. Ah, este está perrísimo. Y nada más 60 varitos. Y también está aquí en el mercado de la Mirasierra para que la gente aproveche y se ande cuando ande por acá. O si no andan por acá, ya saben que jueves y viernes hay mercadito aquí en la Mirasierra, en el nocturno. ¿A qué hora se empieza el mercadito nocturno, amigo? A partir de las 2 empiezan a poner. De las 2. Ah, ok. ¿Y es jueves y viernes? Viernes. Puro viernes. Ah, A 10. ya está. Gracias, amigo. Pues, ya vieron poco y mucho de lo que hay aquí en el mercado. Quisiéramos mostrarles todo, pero la neta es que está bien largo. Apenas que se vengan a dar la vuelta. Si tienen oportunidad, ¿verdad? Y que se vengan a dar la vuelta y ya se vienen a pasar un ratito, digo, porque muchas veces en la noche, vuelvo a repetir, cuando ya sales del trabajo, cuando llegas de la chamba, pues ya no hay ni qué hacer, ni qué ver, ya todo cerró. Y no, hombre, aquí en el mercadito de la Mirasierra está todavía jalando desde las 2 de la tarde, están diciendo. Está todavía jalando desde las 2 de la tarde y no se quita, me parece que a las 11 de la noche se empieza a quitar. Pero por ejemplo, yo que sales a las 6, 5, 6 de la tarde, vas, comes en tu casa, te da tranquilidad, con toda calma y te vienes al mercado y encuentras de tocho un poco. Un montón de cosas. Que hay de tocho. Miren nomás. Quiero dejar de grabar, pero me topo con churros, con miren nomás el bizcocho. Hombre, qué rico está todo. Bien, amigos, pues no pierdan la oportunidad de un día que anden por acá. Híjole, miren, hay una paca de zapatos. No saben los zapatos, pero eso en otro video. Ahorita los vemos.